Шьамтәыла имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы гәҭыхас иҳамоуп. Аибашьра закәу аԥсуа жәлар иаҳдыруеит, еилаҳкаауеит уи иацу ахьаа ҳәа азгәалҭеит амитинг аартуа Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Гәыгәыца Џьыкырԥҳа. Ҳаԥсадгьыл Аԥсны шәарҭа инҭагыла, ҳаџьынџьуаа шьхала мацара иаун иҳацхраарц, иҳацеибашьырц. Ҳаԥсадгьыл Аԥсны рхы ақәырҵеит Ашьамтәылантә хҩык: Арҩҭаа Фарид, Чичба Зиуар, Гасан Черкас. Арҭ зегьы еилыркаауан ибзианы аибашьра иаҳзаанагоз арыцҳара, агәырҩа. Сириа имҩаԥысуа аибашьра аанкыларазы ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьы ақәдыргароуп. Ҳара иаҳдыруеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз шаҟа ҳазыԥшыз уи аанкылара адунеи аҿы рыбжьы ақәдыргарц, иҳәеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы. Иара иазгәеиҭеит агәыӷра шыҟоу иаарласны Шьамтәылатәи аҳәынҭқарраҿы аҭынчра ҟалап ҳәа. Ҳарҭ иахьа Шьамтәыла имҩаԥысуа аибашьра ажәлар ықәызго ҳабжьы ақәҳмыргар уаҩрам, ламысдароуп. Ҳажәлар рхылҵышьҭра уа иқәынхо, ҳажәлар ианакәызаалакгьы аидгылара аазырԥшуаз, абри аҭагылазаашьа иҟоу ҳахымцәажәар ԥсыхәа ҳамаӡам. Сгәы иаанагоит, зегьы иаҳхьаауп. Сгәы иаанагоит иаарласны аҭынчра шыҟало ари адгьыл аҿы. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев иқәгылараҿы иҳәеит, хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра амитинг рхы ахьаладырхәоз даара акыр шаҵанакуа, ишыхадоу Шьамтәыла инхо рзы. Я благодарен всем тем, кто собрался сегодня выразить поддержку сирийскому народу и политике России. Политика мира и дружбы победит. Амитинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭоз акы акәын, хышықәса инарзынаԥшуа Шьамтәылатәи аҳәынҭқарраҿы ицо аибашьра шаанкылатәу, ишҭаху акгьы зхарам аҭынч уааԥсыра. Урыстәыла заҵәык ауп Шьамтәыла иахьа ицо аибашьра аанкылара зылшо, аҳәынҭқарра аиқәырхара, иқәынхо ажәларқәа ҭынч мҩала инхо-инҵуа алзыршараны иҟоу. Ари аусԥшьаҿы иахьа ҿыц иалху Америкатәи ахада Дональд Трамп даԥырхагамхароуп, дацхраароуп ари аусԥшьа Урыстәыла имҩаԥнаго аус аҿы. Очамчыра араион абыргцәа рхеилак ахьӡала амитинг аҿы иқәгылоз Аполлон Думаа иҳәеит, аԥсуаа ибзианы ишырдыруа аибашьра иацу ахьааи агәырҩеи. Ҳауаажәлар иаҳдыруеит ахьаа иамоу, агәырҩа иамоу, ахҵәацәа, зыҷкәынцәа ҭахоз, зхәыҷқәа ҭахоз. Убри аҟынтәи Аԥснытәи абыргцәа рыхьӡала аҳәара дуӡӡа ҟаҳҵо, изаҳауа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ргьы абри аус аҿы иахаҵгыланы, абри аибашьра хлымӡаах ицо Шьамтәыла иааныркылацы. Шьамтәыла ицо аибашьра аанкыларазы имҩаԥгаз амитинг аҿы ицәажәоз иазгәарҭон атерроризм шаанкылатәу, Шьамтәыла аганахьала Урыстәыла имҩаԥнаго аполитика шиашоу. Амитинг ахыркәшамҭаз уи алахәылацәа ирыдыркылеит аҳәамҭа. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.